Hayu kanagumbana yeknaba oiraba Jibrilda manani putharaklibasi nangi thamoida Allah gi ayabaga loinana achumbani haina saukatuna masigi mamangda lakhiba Allah gi wahaising adubo amasung lamjing amasung harau pau oina thajabasingidama kanagumbana yeknaba oiraba Allah da magi farista singda magi rasul singda Jibrilda amasung Mikailda adu oirabadi tasengnamak Allah di yeknabani thajadabasingda aduga tasengnamak aikoina thadakibani nangonda khudamsing dalilsing oina kanamtana makoidubu thajadaba tauroi singnabaga loinana haiba indabasing nattana makoina achetpa wasak ama tauba khudingi madubu langthokpa natra makoigi kangbu amana natte tasengnamak makoi ayambana thajadabani makoida rasul ama lakpa matamda Allah ki manaktagi achumbani haina saugattuna makoiga loinaribadu langthok lairik phangkhrabasingduki kangbu amana Allah gi lairik Torah adubu makoigi matungda makoina maduda kari yawi khangdabagi matawgum makoina tung ingibani saitan singna takpadugi Sulaiman na palingai gi matamda thajakidaba natte Sulaiman na tawigumbasung saitan singna thajakidabani mi singda tambiduna jadu amasung thadaraklibadu Harut amasung Marut haiba farista aniduda Babylon saharda adubu makoi anidunadi kana amata tambikhiba natte aikoidi changyenggi tharakpani aduna thajadaba mi oiganu haiduna adubu makoina tamki makoi anidagi nipaga magi nupigagi marakta kaina hanbagi adubu makoina mangtak hanba ngamkide maduna kana amatabu Allah gi ayaba yaudana Israel gi masa singna tamki makoidubu manghangadaba makoibu kanahandaba makoina soidana makhangi madudi kanagumbana masibu laisillabadi mana fanglaroi siraba matungi punsida karigumba saruk amata phatkidrabanida madugidamak makoina masabu yonthokibadu makoina masi khanglamlabadi makoina thajaramlaba amasung kijaramlaba Allah dagi phangjagadaba manadu yamna henna pharamgadabani makoina khangjaramlabadi